Ole Brandtip atuakkiaani nangeqattaarutigisanni kingullermik tusarparput Oquna, Miki, Maattoorlu Tinuteqisaap tungaanut aallartullu Tulluartup ilani qimaannarlugit samungangaatsiaq pereersorlu takulerai qajarsuit marluk tungiminut paanngarsuataartut. Sunaaffa Ukamartup ernersui marluk Tulluartumik toqutsiartortut. Mikip Oqunallu Tulluartup suaartarneralu tusarlugu ikiorseriartorlugu aallarput. Ukamartullu ernerata angajulliup angisuup naakkiaraluaramiuk akunnattoorluni naakkianngitsoortoq nukarsuata Tulluartoq anguikkaminik naakkiarpaa inortoqqaarlugu qajaata kingornatungaatigut naalippaa anguigarsua qajaatigut puttutiinnarluni. Mikikkut Oqunalu tikikkiartortut takullugillu innunniarsuit sanguteriarlutik ilummut aallarput. Tulluartorlu qaannamik sillimmatigisartakkaminik illoqarfimminut kisimiilluni tikimmat aperaat susoqarsimanersoq. Inuariaraluartullu oqaluttuareeriarmagit ilanilu malersuisut pillugit oqarmat paasilluinnarpaat ilaminik malinnilersoq, atuffassissullu tassanngaanniit nangissavara. Toqutseriaraluartut ilummut tamaviaarlutik qimaapput kingumut qiviallaallutik malinneqarnissaminnik ilimasukkamik. Pavungangaatsiarsuaq pipput malinneqarnerminnik suli malunnartorsinatik. Akinniaaniaraluarnerminnut pissutigaat inuit angalajuartut ilaannit oqaluttuunneqarsimagamik ataatartik Ukamartoq Tinuteqisaarmiunit tiguneqarsimasoq pillakkatullu qilersugaalluni qeqertami inoqanngitsumi perlerluni imaluunniit qilalluni toqusimalluni. Misigisimapput taamaasiornerannut akinniaasariaqarlutik, tassalumi akinniaaraluarsimapput. Ilorpangaarlutillu nukarsuata angajuni assuaralerpaa: Soormiuna illit naakkianngikkit? Taama qanitsigereerlugu marluulluta naakkiarsimagaluarutsigu arlatta eqqunngitsoornavianngikkaluarpaa. Angajorsuata akivaa: Soormiuna illit piumaqalugulu uniorit, usiuffalu iluamik pissagamiuk akiniaaqatigiumallunga pilerisaartaraanga, sunaaffa nammineq saperluinnarluni kisima isumalluutigalunga. Uummannarmiut kalerreriarlugit Tinuteqisaarmiut akiniaajartornavianngillat. Ataatigigaluarput ajunngikkallarmat qiterlermi aallaarsimasugut naammattoramisigut qanoq ilioraat aammalu qanoq oqaluttut eqqaamavigit? Suu, eqqaamalluarpakka, kisiannimi aniguiniarneq ajornanngilaq. Qanoq ililluni? Malissagunisigut allamut ingerlanavianngillat nunaqarfitsinnut. Nunaqarfipput qaangiinnarlugu ilummut ingerlaannarluta toqqoriartorutta sumiittugut paatsiveerutissavaatigut. Alapernaarsiitigaluta silammukarunnaarsippata angerlarumaarpugut. Taavalu piaarnerpaamik nunaqarfipput qimallugu avannamut aallassaagut Qipingasukkut itivikkiartorluta imaluunniit Pavuuna Tasiusarsuakkut itutseriartorluta naak itutsertarfia ungasinneqartaraluaraat. Kujammut aqqutissarput tamarmi sissuertoqalerissaaq. Tinuteqisaarmiut Uummannarmiullu aqqitsumut ingerlaartut Tulluartup tupinnaannartumik sukkassuseqarluni qangali angoreerpai. Soorunami angusai tupaqilit isumaqaraluaramimmi Tinuteqisaami uninngaannartoq. Nunaqarfik ornigartik pallikkamikku takugaluarpaat qaannat pingasut kinguleriillutik tikisartortut qimaasutut isikkoqanngivillutik aammalu ingerlaqqarlutik. Ataaseq nunaqarfiup avannaatungaanit kitaanit marlullu kujataatungaanit. Sissamut pillutik aatsaat niugaluartut qajarpassuit isikkani marluk tikiukkaluttualeqimmata tupigusunnguatsiarlutik tiffarnatilluunniit sissami qeqqisimaannalerput. Nunaqarfiup inutuanngui arnat meeqqallu tamarmik qutsiartumi umiat napasorsimasut killinginut pillutik uneraannarput. Piniartut pingasut tamarmik pisaqarsimallutik tikeqqammersut tulalersunut ilassinnillutik qungujoreeraluarput. Kisianni qajarpassuit arlaannaalluunniit qungujussamik isumannginnguatsiarmat qungujulajunnaaginnarput. Amajut taamaajuitsoq ilaminit siuaallariarluni nipeeraanngitsumik aperivoq: Naak angisuukkut nukkilu? Piniartut sissamiittut utoqqaanersaat akivoq: Ippassaanili qajartorlutik aallaramik suli tikinngillat. Amajut nangippoq: Toqutseriaraluaqaat, aasiit qimaasorajussuupput, isumaliornerlutik tamatumuunali iluartinneqassasoralutik. Taama oqarlunilu ilani qiviariarlugit oqaatsini ilavai: Ilavut sisamat tassani sissap avatinnguani sissuertuulit. Uagut arfineq-pingasuulluta nunaqarfiat misissuiffigissavarput. Tulluartoq, Uquna, Milattooq Angutikattallu sissap avatinnguani sissuertuliullugit qaannat arfineq-pingasut nioraqaat, qaannatillu amoraannariarlugit anguigarsuatik tigugamikkik Miki siulersortiliullugu Ukamartuugaluakkut illuata tungaanut majualerput. Qummut aallartullu arnat meeqqallu uirugatorlutik qimaallutik aallaraluartut Amajup torlulaarpai. Uagut Saqutut Ukamartutullu inupalaatiginngilagut, arnat meeqqallu illersorsinnaanngitsut sunavianngilavut. Ersiutissaqanngilasi, toqutsiniapalaat kisiisa ujagaraavut. Majuartut misissuiartornerini qaannat sissamut tulaqqasut utoqqaanersaata nunaqqatikuni Mikip nukai marluk oqarfigisimavai takusimallugit qaannat marluk Tinuteqisaap tungaanit ingerlalluaqalutik ilummukariartorlutik aaqqitsoq qaangiinnarlugu ikerasannguakkooriartunnguatsiartut. Inuk taanna qangali imminnut ajunngisaartuummat Mikip nukaasa upperilluinnarpaat. Taamaammat majuapallallutik quinik illunillu misissuileruttortut kalerrippaat. Toqutseriaraluartut qajaat peqanngitsut ilumut uppernarsigamikkik Amajut pilerpoq: Tassa ilummut qimaasimassapput. Mikisuluup qanga qiterlermi siorasaarinera eqqaamasimassavaat. Taamaattumik malinneqarnissartik sioragileramikku allamut qimaasimassapput. Kingulivut silattornikunik utoqqartaqaramik aalassarisseruttornernillu sukorsertaqarlutik isumannanngillat, ujartuilluta aallarniarta. Ammut aallartullu Aaqqitsormiup Mikikkunnut ajunngisaarsimasup Miki pilerpaa: Piumagussi nikkunik tamuseriartoqqaassagaluarpusi. Miki akivaa: Qujanaraluaqaat, kisianni tuavioratta uninngaqqissinnaanngilagut. Pisimasumut kamannermit taquassaq eqqaanatiguluunniit tassanngaannaq aallaratta tumannguersaatissatsinnik aqqussivigitiinnartigut. Nikkorpaalussuarnik aqqussitsilermat piniartut allat marluk aamma nikkunik aqqussitsipput. Sissami tamussitsiaannariarlutik imiinnariarlutillu toqutseriaraluarsimasunik ujarleriartorlutik aamma avalareerput. Qaannap nikkunik taquassanik tunniussisup oqujuttuarnera malillugu toqutseriaraluartut sumukarsimanissaat pasitsaatereersimavaat. Mikikkut qatanngutigiit tamatuma eqqaanik ilisimannilluartuummata qajarpaat unillutik qanoq iliornissaminnik isumaqatiginniuteqaqqaarallarput. Nalunngilaat qimaasut taakku marluk nuliaqarlutillu qitornaqaramik aallavinnavianngitsut, kisianni sukkulluunniit nunaqarfimminnut uteqqittussaasut. Taamaattumik isumaqatigiipput toqqorfissaqqissumut toqqorlutik qamajumallugit. Pasitsaasimareerpaat toqqorlutik nunamiit alapernaarsuissasut taamalu naniniarnerat ajornakusoortorujussuusinnaalluni. Angisuukkut nukkilu akiniaajartortussanik ilimasukkamik nunamut alapernaarsuiffissaqqissumut tulapput. Qaannatik qullarlugit toqqorluaqqaarlugit nunamut pallorlutik alapernaarsuilerput imminnullu pisuuteqattaallutik assuariittarniarlutik toqutseriaraluarnerminni iluatsinngitsoornertik pillugu. Nalunngilaat naammattoorneqassagaluarunik iluartinneqarnaviaratik. Taamaattumillu angisuup anguikkani nukarsuatalu tulluartumik toqutseriaraluarluni anguigaarsersimasup allikkani sakkussatut sillimmasiullugit alapernaasilerput aggerfissatut ilimanarsinnaasoq sunaluunniit arajutsinaveersaarlugu. Mikikkut akullersaat tappissutsimigut tusaamasaavoq. Qamaffigisassaminnut pigamik oqarpoq Milattooq aapparalugu nasikkaluarumallutik. Ilatillu ilisimatippaat malugisassarsiorniaramik immaqa sivisujaamik mulusinnaallutik. Ilamik akuersoriarmatik majuarlutik aallarput. Niuffigisamik portunersaa qaqileramikku mianersoqqissaarlutik paarmorlutik innaarsuusannguaq attorluinnarlugu talillutik inissipput sunalu isigisinnaasartik tamaat qinilerlugu. Aalariassanatik tassani qinertualerput ilaannilu sivikillisaataa oqaluasaattarniarlutik. Tappissorsuup taassuma qaqeqqaaramilli qinerluarluni malugaa avannaminni Ikerasaap illuatungaani taaneqartartoq Inussunnguaq siornatigut takusimasani soorlu nunamut tunnganermigut silissisimasoq. Aapparisani milattooq kalerreriarlugu alla alapernaasorunnaarpaa taanna kisiat. Sivitsugaanngitsoq illuatungaa malunnavissumik amiliallappoq kinguningaatsiaalu kingumut silisseqqilluni. Isigiinnarpaat. Kiuninngua aamma illuatungaa aamma amiliallappoq sivitsunngitsorlu kingumut silisseqqilluni. Isumaminik taamaasiornavianngimmat pasitsapput taakku ujakkatik Inussunnguup killinganut pillutik alapernaasersut. Ateramik ilatik malugisaminnik oqaluttuuppaat. Aalajangereersimagaluarlutik nunaminnut angerlariartulerpata aatsaat imaannarmik tigusariniarlugit isumartik allanngortillugu isumaqatiginniapallapput. Pallittornissaannut ingerlaarfissamik Miki aalajangersaavoq. Isumaqatigilluinnarlutik aallarput. Angisooq Nukilu Tinuteqisaap saqqaani qamasimanermit iluamik sinittarsimannginnamik uernartorujussuupput. Isumaqatigiissimapput nikittaallutik sinittassallutik. Ullaassanngorluni seqinersuaq qullariartorluni alianaasseruttortoq pigaartooreersimalluni Angisuup Nuki itersarpaa taarseqqulluni. Nukkani iterluareermat Inussunnguup killingani Angisooq pallunngermi sinilerpoq. Nukarsua saniani pallorluni eqqumasuulerpoq angajumi qannguerpalunnera kisiat tusaasaralugu. Asulu eqqaat uumasunnguaqanngissimangaarami qupaloraarsuup kussaalluunniit qarloriarpallanninnguanik tusagassaqanngilaq nipaannersuaq kisimi. Taamaariarmat uernaleriataarluni sinilersimavoq. Tamatuma nalaani qattunermit alapernaarsuisimasut qimerlugaasaq Inussunnguup tungaanut atasoq illugiillugu nipaarsaarluinnarlutik Tinuteqisaarmiut pallittuipput. Alapernaasaramikkik paasereersimavaat timiminnit nunat tungaanit orninneqarnissaminnik ilimasunnginnguatsiavissut. Angisuukkut sinitsik mamarseruttorlugu tupaatorujussuarput nipeeraanngitsumik ima torlulaartoqarmat. Angisuukkut iterniaritsi, toqukkumallugu pilerigisarsi aana saninnguassinniippoq. Taama torlulaartoq tassa Amajut. Inuk angutissaminit Qooqamit sunnigaasimagami inoqamminut saamajuaannartoq. Kisianni tamatumuuna soralussaminut Tulluartumut pisuussuteqanngilluinnarluni marloriarluni toqoriaraluarneqarsimasumut akiniussissalluni piareerluinnarsimasoq. Angisooq pillitsilluni tupaqalunilu takoqqaagai tassa Amajut, Tulluartoq Angutikkaaq milattoorlu. Isiginini aalassatsinnagu qisuariallaataa anguikkani saniminiititani tigoriaraluarpaa, naak taama peqaraluanngilaq. Misigilerput sininnerminni sakkussamaatiminnik arsaarneqarsimallutik. Angisooq pallungaannarluni illuatungaanut qimaariarfissatut isumalluutigilikkaminit qiviariallartoq taakku qununariaannarput. Mikikkut qatanngutigiissuit pingasut saamik ittuliullugu. Tunuatungiminut qiviariallartoq Oquna, Angutikattak allallu ilisarpianngisani tamarmik piareerluinnarsimasut. Takugaluarlugit nunamut puinnarpoq. Angajuni puinnartorlu nukarsua Tulluartumut toqutseriaraluarsimasoq apereriataarami. Qanoq ilillusi nassaaraasigut? Taama oqartorlu Amajup nipeeraanngitsumik akerlukkamiuk. Ilissi apersortussaanngilasi, nipangerit. Aammalu taama oqarlunilu akeqqinngimmat oqalulerpoq. Inuk pisuussuteqanngilluinnartoq aana sanissinni. Qaa aatsaat toqoriagassanngorpoq. Toqoriakkap angaava Amajut ikinngussuani saamikkut ilagalugit akiniaajartorluni maaniippoq. Qaa aammalu toqoriarniarsiuk. Oqarfigisaa angajumisulli nunamut puinnaramiliuna. Taamaasisorlu illuatungaannit angutip nipaa qassarissoq tutsiuppoq. Ataatarput pisuussuteqanngitsoq aallarsimatilluta ilissi ataatapalaassinnit annersarneqarnerminit toqusoq nukakkalu suli akiniutinngilarput. Angisooq inuk saamalluinnartoq eqqissinermillu nuannarinnittoq tamatta asasarput tulluartoq ataatapalaarpit ilissilu toqoriartaraluarparsi. Aatsaat saassussivissanngorpoq. Qunutuutut nunamut pungarusaaginnarnasi angutitut masseriaritsi. Angisooq taama oqarfigineqarami ingeriataarpoq. Siullermik kiinaa qarsungalluinnaraluarpoq, taavali tassanngaannaq qaava tamarmi aappilleriataarpoq. Sorhaallivillunilu Miki toqqarlugu qiviarlugu oqarpoq: Tusarparput ilissi tinuteqisaarmiupalaat ataatarput tigusarigassiuk qilersorlugu qeertamut inoqanngitsumut ikaallugu toqukkissi. Tassunga killittorlu Mikip akipallappaa. Aamma uagut nalunngilarput ataatarsi qivittuulluni qimatulivissinni tillinniaraluarsimalluni susaariarami unnuaqqutsilluni quissinni tillinniartoq tinuteqisaarmiusoralugu ilisimajunnaarsillugit una takutsoorissi. Mikip oqaatsini tassunga killikkaalu Angisooq periallaqqilluinnarluni nikueriataarpoq Mikilu tinngivigalugu. Nukarsuani ilaaqquteriaraluartut Mikip suanngappai: Uanga. Paallutik aallarteruttortut taakkununnga nakkussinerat iluatsillugu Angisuup nukarsua pissillaataa tulluartumik qangali nipinngareerpoq. Taama pisussamik ilimasunngivikkami tulluartoq qoqassitivillugu qitersitippoq erngerlunilu qangattaatsilluni. Nukarsuani oquna ukamartumik nersornarluni paannissimasoq Amajullu tungiminnut aallariaraluartut oqarfigai: Uanga siulliunnginnama takususaaqqaarallarlanga, sapileruma illerumaarpassinga. Paannittup tulluartoq qangattaatereersimagamiuk saamiup tungaanut peqqaakkunnaarlugu naloriarpaa. Tulluartup niui silaannarmi qullinngoreersimapput. Taamaaseruttornerminili eqaalluinnarluni paasani killup tungaanut igeriarpaa erngerluni sapassitilluni. Taamaallaammi saassussisorsuaq nunap qaatigut assakattarami. Nerfallarmi uninngammersoraluarlunilu ilimanapilussilluni issiterpoq saassusseqqinnialersutut illuni. Taamaasiniariartoq oqunap kingumut tusaasutut ilerpai qanga anaanannguami oqaasii: Oqunap ileqqorsua. Pisinnaatualeruni kisianniuna angajunnguani saperluinnakkani taama oqarfigalugu. Usiuffa taamani ukamartup toqoriaraluarmagu nukillaarlutit ikiuussinnaajunnaartutit. Immaqa illit nukissuatit usorsitsaarutigisartakkatit qiterlermigaannerinnarmut atugassatit angutitut akiuuttariaqaleruit atorneq sapilissalluginaasiit. Oqaatsit taakku eqqaallugillu angajumi Tulluartup sanerpiannguanut qeqqippoq. Paannikkaluartorsuaq annuleruloorluni anersaakutsoorsinnarluni tungiminut qissiminniariartoq oqunap assani peqeriarlugit kiinni tamarulliortillugu qinngarnarunavilluni mingulerterpaa. Mingulertigarsua tunuteriarluni arriitsorsuarmik nikuippoq. Alloriarlunilu tunummut saariallaataa qoqasseriarluinnarlugu oquna tinngivigaa. Oqunap ilimagereersimagamiuk iluatseqqinnaarlugu talii timaanut patugullugit pikeriaraluartoq qangattaatereerpaa. Kaavissuutilerpaa. Kisianni naammagileramiuk talerpimmut tunummukanneq miloriuteqaa. Amerpallassuaq kisimiliuna. Qaarsumut iluanaarluni manissorsuarmut tullarsinnarluni ivigarinnermut uppikarpoq sannikakannerlunilu peqilluni ingussoraannarpoq assammi illuanik saneqqani patillugu. Illuatungaani pigaluaqaat, Mikikkut angisoorlu paggasersimapput. Angeqqatigiilluinnarlutillu naligiilluinnarsorinarput. Angisooq angusisarami nukittoorsuusoq naluneqanngilaq kisianni eqaatsuunani. Ataasiarnani isumaqarnarsisaraluarpoq Miki allinnguussaassagaluartoq. Eqaannerugallarluni iluatsittaraaq. Paaneq sivitsulermat paasut qasukkariartorsorinarsipput. Taamaasinerani isiginnaartut pissanganermik nipaaruteruttortut saamiup nipaa ilisarnavissoq tutsiuppoq. Miki, angajullersaavutit, ataatavit pineqarnera eqqaajuk. Taama oqartorlu Mikip aqussillaatigaluni paasini qangattaappaa. Eqarinerusaa paasereersimagamiuk eqarinerusaata tungaanut miloriutikallallaramiuk oqinaarluinnarpaa. Angisooq kussakannerluni paarnaqutilimmut tullarlunilu taamak aalariaraluanngilaq. Sunaaffami tuini pillutsikkaa talinilu napillugu. Nukarissuit angutigigaluamik soqqusaanerattulli soqqusaatiginarsorinartut soriarsinnaajunnaarsittaapput. Akiuunneq naligiinngitsutut immaqa isumaqarfiginarsinnaagaluarpoq. Kisianni inuit ataasiakkaat kisimik akiuunneraat. Aamakku eqqaanni illersissaagaluit attugassaarullutik ugguaannalersut. Qanormi iliorniassappat? Isumaqatigiipput ilatik sisamat sissuertuliuteriarlugit inuusunnerusut qaannanik aallissasut qaannallu sisamat kalissallugit. Tassami malugeqqunnginnermit ungasiarsuakkut tulassimagamik imaannarmullu alapernaasersinnarlutik sinilersimasut qassikutsoorsimallugit. Alianaatsorsuummat usiarlugit angerlaannialerpaat. Nukarissuit suli nalajuarsinnartut qajaasortut Inussunnguup ataanut tulapput. Niutertullu nukarlersuaq Amajukkut Tulluartullu illuttut eqisimaarlugu aqqunnialerpaat. Amajup siulliulluni sallaatsunnguamik tigugaanilu peqqaakkunnaarlugu niuagut tukeramiuk. Amajup uppeqqajarluni tukertittoq patiinnarmagu Tulluartoq isumaqavippoq niua napigaa. Angani sunngilluinnartoq taama pineqarmat Tulluartoq misigaaq kamaammersorujussuulluni. Tigoriarnialissagaa Amajut pilerpoq: Ilaginnaruk, utoqqarmut ileqqussani ilinniarallarliuk. Siullermik niuip patugullugit talerpimminik tigugamigit taannaqami eqikkiartulerpai. Eqitaa anniarnermit kigutini kiigaagamigit, kisianni niui nukillaavinnguatsiarmata aatsaat iperarpaa. Taavalu talii illuttut katsuaasigut tigoriarlugit pussukkiartulerpai. Inuttarsuata anniarnermit kiinni tamarulliortitilermagu aatsaat iperarpaa talii tamaasa nukillaartereeramigit. Avammut ujaaqanngitsumut miloriullugu assakallattorlu Amajut pilerpoq: Utoqqarmut ataqqisassaraluaminut soqqusaalliornini akissarsissutigaa. Qujasariaqarpoq ujarattaqanngitsumut miloriukkanni. Ikunga ujarattalimmut miloriuttuugunni toqorissagaluarpoq. Inuit taama soqqusaatigisut inunnut pinngikkaluartunulluunniit toqutsiniarsarisut kikkunnulluunniit navianartorsiortitsiuassammata ajoqusiisinnaarsivillugit pillartariaqarpagut. Amajup miloriutarsua suli attorneqaqqinngitsoq ilaasa angajorsua akiarlugu sissap killinganut ilivaat. Qaannatik toqqorsimagaluaraat nassaaralugit aqquppaat. Taavalu aatsaat nukarsua akiarlugu aqqunneqarpoq. Tamatumuunali qisuarianngilluinnarpoq. Paasisimagunarlugu soriaqqissagaluaruni angutinit nakuarsuarnit iluartinneqarnaviarani. Qajaat sissamut pissukkaallu saamik manna tikillugu tunuarsimaartuarsimasoq oqalulerpoq. Uanga pisimasumut tunngassuteqarpianngikkaluarlunga ataatagigaluarma inupalaami toqutaanera puttarsiuarakku taamatut pisoqartillugu isiginnaaginnarnianngilanga. Utoqqaqamma ikinngutitoqqamalu Amajup pineqarnera takoreerakku. Ilani eqqamini napaannartut saamiup angisuup qajaa ornikkamiu tikillugulu oqaatsini ilavai. Qanga inuusuttunnguullunga ataatagigaluarma toqutsisuanut nunarsuarmi Ikerasaap avataaniittumi akiniaagatta isumaliorsimagaluarpunga inuutillunga taamatut pisoqaqqissanngitsoq. Sunaaffali allaat utoqqanngorninni aamma taamaattunik misigisaqaqqissallunga. Narrujuummingaarama assuarineqassagaluarumaluunniit imaaliorniarpunga, immaqa uffa sapilereerlunga. Taamalu oqarluni angisuup unaarsua savereersimasoq tiguaa oqarlunilu: Takussagissi savereersimasoq. Inuulillaramali qaannamik nunaannarmiittumik savereersimasumik aatsaat takulikasseqaanga. Nuna puiseqannguanngitsoq allaanavianngilaq arlatsinnut atugassamaatigigalua. Taamalu oqarluni tuukkaa issaasa killinnguatigut kipivaa imaanullu avasiinnarmut miloriullugu oqaatsini illugalugu: Suuaat inummut atoqaatit nanisassaajunnaarlutit kiviit. Tuukkaq igereerlugulu avatarsua tigugamiuk pullalerpaa. Pullannera naammagileramiuk qaarsup qaanut ilivaa. Nissuni saamilleq kivillaataa tukeramiuk seqqorsuaq kisimiliuna. Avatarsuaq qartoraarpoq sumut tamaanga sissorluni. Sinnera nutsukkamiuk tassuuguinnaq sequmivillugu sequmippaa. Taamaasillunilu alia tigugamiuk assaannarminik kittoraqattaaramiuk avammut miloriuppaa. Taavalu unaava tigugamiuk igimaanit aallartillugu assaannarminik nalloqaa. Eqqaani angutit nikorfaannarlutik isiginnaaginnalerput utoqqaq aalassakkami. Tulluartoq isumaliuummiinnarpoq. Qanorliuna naleqqutseruttorami. Asumi ataatamik toqutaanera paasigamikkuli pisassarnikorsuit. Angisuup qajaata pisatai tamaasa nallorlugit saamiup tassuuguinnaq nunguppai. Aanali pigaluaqaaq Amajut. Saamik angisuup pisataanik asoortereeruttulermat angisuup nukarsuata qajaa ornikkamiuk saammittorluinnaq iliorluni pisataanik asoorterivoq. Tinuteqisaarmiut piniartut naleqqutseruttornerit kikiagussatut ilillutik isiginnaaginnarput. Utoqqartatik asoorterelermata isumaliuinnarput. Naleqqutseruttoramik qanormitaavaana nukittutigisorsuugaluarnerpat. Avataanni imarsuaq qatsorsimavoq qillariinnanngorluni. Soqqusaatsut pisinnaajunnaarsitat marluk inoqanngitsumi qimaannarumanagit qaannat katitaarlugit nunaqarfiannut angerlaakkumallerpaat. Saamikkut Amajullu qajaat pisataariarlugit angisuukkut qajaannik taperserlugit qilermitsilerpaat piniartut sinneri kalittuliullugit. Aallaramilli sumik nillersoqarsimanngillat. Ingerlaruttulerlutik qaannat kalittut talerpillersaat Miki appimmat Ikerasaarsummiut inngerutaat alianaatsorsuaq atorlugu ilaasa tamarmik ilaarpaat. Silarsuarpunaa, silarsuarpunaa, alianaassuaq, nuannivissuaq, isikkivissuaq, kusanavissuaq, ingerlavissuarput tamakkivillugu. Toraarsilerisa, toraarsilerisa, nuannivissunik tusagaqarisa, piniagarsuit amerlileqilit, angalaqatigiit neqitugassillugit. Aqajarunnguaq, aqajarunnguaq, imassaqarili, imassaqarili, nuannivikkili, nuannivikkili, angalaneq nuannersuaannarili. Inngerutik naasimatsiaannarlugu Ikerasannguaq pullavigileriallaraat amisorsuit taavaana aqqutigileruttoraat. Miki Tulluartoq Angutikkaarlu naalikkiartoqqullugit toqqarneqarput. Kallutitik katatsillaataa aallarterukkamik kingulerisungaannarlutik aataarsuaannarnik naalereerput. tassuuguinnaq toquppaat. Ikerasannguup anigguanut pillutik sissami tiguttuuttorsuanngorput tumannguersarlutik. Angallatarsuatik aamma tamusserpaat kisianni tamuaat marluk sinnernagit. Nunaqarfiannut tikiukkamikkik namminneerlutik illuannut majuuppaat. Tikitaat annilaarsimagaluarput eqqullugillu Amajut pilerpoq: Inuit taama soqqusaatigisut inummik sunngilluinnartumik toqutseriaraluartut pillaatissaat eqqortoq tassaagaluarpoq toqutaaneq. Taamaattoq ajunngisaarluta uumatillugit tikiuppagut. Oqaatsikka aamma taakku tusaavaat sukkulluunniit Tinuteqisaarmiut Uummannarmiulluunniit imaluunniit Ikerasaarsummiut Nattoralimmiulluunniit imaluunniit Atarnup Kangerluani ukiivillit allat makitasaarfigineqaqqissagaluarpata nunaqarfiit taaneqareersut piniartortaat tamarluinnarmik akiniaajartorumaarput makitasaarniat suujunnaarsillugit. Amajup oqaatsini naaniariarai Miki kamassimaqisoq pilerpoq: Angisuukkut maanna pineqarnerat ajorusuutigineqartariaqanngilaq, tassa namminnerluinnaq ujagaat, namminnerluinnarlu pisuussutaat. Qajassuutingaaratsigik uumatillugit tikiuppagut pinngitsooratik toqutaasariaqaraluartut. Ataatagigaluarput Inutsialassuaq pissarissuummat Ukamartup singallugu uagut aallarsimasugut saassullugu toqussutissaanik aqqunartitersimammagu uanga taamaasiinnarlunga illu una Ukamartup illua qimannianngilara. Taamalu oqarluni angisooq kilummut miloriukkamiuk qangami seqqunnguarsi. Aassuaq qaarnanit aapilaallattorlu nukarsua qaanut miloriutillarlugulu anguteqatini isersimasoq saallugu pilerpoq: Ataatagigaluara pikani ilivilik imaallaat akiniuppara, tassa angerlarniarta. Taama oqarlunilu animmat ilaasa malippaat. Sissamut pisullu piniartoq ajunngisaartigisaat arpasukaaginnaq aterami pilerpoq: Tappika qalareeraluarput aallartinnasi tumannguersariartoqqaarniarallaritsi. Neriartorlutik qaasaasumut iseriallartut neqerpassuit qaleriikkat pujualaaramilli ukua. Neeriillaramik imereerlutillu arriitsaleraluartut pulaartitsisuata pilerpai: Kingulisi isumaalukkunnarsigaluartut anitinnasi oqaasissakka oqaatigeqqaarallarlakka.